Jame apa aku, Pak, lu runtuh ke YouTube, melaporkan ke. Ngambil gambar saya tanpa izin. Apa coba, anu, pakai bettang. Napa anu bettang bolong? Iya. Garisnya dulu biasa kan. Dulu ya udah. Aboko. Jadi mau giling, Pak. Ada kamera. Kalau video na sebelum. Yang pakai ke diri atau pakai peku. Silakan ya. Oke, itu pasti nanti patero. Gitu.